Хъуыдытӕй ахызт. Цас хъару, цас тыхтӕ бахардз, дунетыл айзӕлыд, айхъуыст. Не мдзӕрин, не мбӕлццон баци, алкӕй йӕ базыртыл сисы. Махӕй дзы рухсзӕрдӕ алчи дзыллӕты бафтауы дисы. Зары нӕртон Гостонарӕй, зары йӕ сахъ фӕдон гобӕй, хохӕгты зард ӕмӕ фарнӕй, хайджын нӕ Ирыстон номӕй. Зары нӕртон Гостонарӕй, зары йӕ сахъ фӕдон гобӕй, хохӕгты зард ӕмӕ фарнӕй, хайджын нӕ Ирыстон номӕй. Номджынӕй буцӕй цӕрдзӕни зарӕг йӕхӕдӕг йӕ фӕллой, зарӕг иронау нӕрдзӕни, цалынмӕ арв ӕмӕ зӕхх уой. Не фсӕдынц хъусынӕй зардмӕ, къобайӕ сисын фӕлварынц, сӕ хъуысы суанг уӕларвмӕ. Зары нӕртон Гостонарӕй, хӕхтӕ йӕм цадӕг ныхъхъуыстой, зарӕджы кад ӕмӕ фарнӕй, буцӕй сӕ урс худтӕ систой. Зары нӕртон Гостонарӕй, зары йӕ сахъ фӕдон гобӕй, хохӕгты зард ӕмӕ фарнӕй, хайджын нӕ Ирыстон номӕй. Зары нӕртон Гостонарӕй, зары йӕ сахъ фӕдон гобӕй, хохӕгты зард ӕмӕ фарнӕй, хайджын нӕ Ирыстон номӕй. Номджынӕй буцӕй цӕрдзӕни зарӕг йӕхӕдӕг йӕ фӕллой, зарӕг иронау нӕрдзӕни, цалынмӕ арв ӕмӕ зӕхх уой. Уӕ изӕртӕ хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, сымах бахаудтат зонындзинӕдты дунемӕ. Абон махӕн налӕвӕрд байгом кодта йӕ аив зардӕй кадетон скъолайы 11-ӕм къласы ахуыргӕнинаг Сиукъаты Иринӕ. Иринӕ, скъола фӕуд кӕныс ӕмӕ дӕр дын дарддӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дын ӕнтыстытӕ куыд ахуыры, афтӕ ма аивады хаххыл дӕр. Стыр бузныг. Зонындзинӕдты дуне афтӕ хуыйны налӕвӕрд. Ӕз дӕн Асаты Ванда ӕмӕ мын бар раттут базонгӕ кӕнон нӕ абоны алӕвӕрды хайадисджытимӕ. Фыццаг у Джиоты Кристинӕ, дыккаг Мамытаты Дзерассӕ ӕмӕ ӕртыккаг Гӕбӕраты Аринӕ. Нӕ алӕвӕрд кондуртӕ дурӕй фӕстаг у финал. Фыццаг хъазӕм Джиоты Кристинӕимӕ. Нӕ фыццаг раунд конд у ӕртӕ категорийӕ. Уым ис Нарты кадджытӕ, аивад ӕмӕ литературӕ. Дӕ бон у равзарай дзы сӕ иу. Литературӕ. Литературӕ. Чермены мыггаг кӕмӕй уыди ӕмӕ кӕм царди? Тлаттаты Чермен. Раст у дӕ дзуапп. Тлаттаты Чермен цардис Хъобаны, фӕлӕ йын йӕ мыггаг раст базыдтай, уымӕ гӕсгӕ нымад цӕуы дӕ дзуапп растыл. Дарддӕр Кристинӕ хъазӕ фӕстӕмӕ демӕ равзар Нарты кадджытӕ, аивад, литературӕ. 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 Кӕд рацыд мыхуыры Къостайы чиныг ӕмӕ куыд хуыйны? Фыццаг уыдис Кристинӕ. Кристинӕ, дӕ дзуапп? Йӕ чиныг хуындис «Ирон фӕндыр» ӕмӕ мыхуыры рацыд 1776 азы, мӕнмӕ гӕсгӕ. 1700 нӕ сфӕрӕзтам азы, фӕлӕ дӕ дзуапп у раст, уымӕ гӕсгӕ уымӕн ӕмӕ йӕ базыдта, йӕ ном куыд хуыйны, уый. Кристинӕ, кӕд скъола ахуыр кӕныс? Дыккӕгӕм скъола. Иу чысылтӕй ма нӕ дӕ скъолайы цардимӕ базонгӕ кӕн. Куыд ахуыр кӕныс? Хорз ахуыр кӕнын. Иу уарзондӕр предмет дын цы у? Англисаг ӕвзаг. Мӕ англисаг ахуыргӕнӕг у Вероника Андреевна. Уый у тынг хорз ахуыргӕнӕг. Ныр дӕ 11-ӕм къласы нӕ? Ой. Ӕмӕ дарддӕр ин скъола фӕуд кӕныс ӕмӕ дӕ бӕллиц цы у, цы дӕ фӕнды суӕвын? Мӕн фӕнды Мӕскуыйы бацӕуын перевод и переводоведенийы факультетмӕ. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй дӕ бӕллиц сыххӕст уа. Дарддӕр дӕ дзуапп уыдис раст, равзар Нарты кадджытӕ, аивад, литературӕ. Нарты кадджытӕ. Нарты кадджытӕ. Цӕут скъолайы Нарты кадджытӕ. Фарастӕм къласы сӕ фесты. Хорз ахуыргӕнӕг уыдис Нарты кадджытӕй. Ой. Мӕ иуыл тынгдӕр Нарты хъайтартӕй дӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуы? Сослан. Цӕмӕн? Хъӕбатыр у ӕмӕ ӕгъдауджын. Ахуыр кодтат скъолайы Нарты кадджытӕ ӕмӕ уыдзӕн, нӕ уыдзӕнис мӕ фарстытӕн дзуапп дӕттын дӕр. Нарты кадджытӕ. Нарты кадджыты Нарты фыдбылыз кӕй хонынц? Фыццаг уыдис Аринӕ. Нарты фыдбылызи фӕхонынц Сырдоны. Дӕ дзуапп у? Сырдон. Раст. Аринӕ, дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕ хонынц Сырдоны Нарты фыдбылыз? Уый тыххӕй мӕ хӕйрӕггонд уыдис, хинӕй уыцыдис адӕмыл мӕ адджын уымӕн. Аринӕ, кӕд скъола ахуыр кӕныс? 12-ӕм скъолайы. Не скъола азӕй-азмӕ рӕсугъддӕр кӕны, нӕ къоридорты нын дидингуытӕ ӕрӕвӕрдтой, зилӕм сӕм, дон сыл кӕнӕм. Ноджыдӕр ма нын ис бирӕ ахсджиаг кружоктӕ, ӕздысӕн кафтытӕм ӕмӕ резьба по дереву-мӕ. Резьба по дереву нын дӕтты Дженни Ливановна, мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы, куыд ахуыр кӕны. Аринӕ, дӕ дзуапп уыдис раст. Равзар Нарты кадджытӕ, аивад, литературӕ. Нарты кадджытӕ. Нарты кадджытӕ. Дӕуӕн та чи у иуылварсондӕр хъайтар Нарты кадджытӕй? Уырызмӕг. Цӕмӕн? Тыххӕй мӕ Нарты хистӕр уыдис, мӕ чигӕн зӕгъы, Нарты хистӕр уыдис мӕ чигӕн хъӕбатыр, ноджыдӕр ма хъӕбатырдӕр уыдис, раст хъуыдытӕ йӕм уыдис-иу. Кӕддӕр равзӕрстай Нарты кадджытӕ, нӕ дыккаг фарста у, куыд хуынд Нарты тыхы фӕз? Ис ын рӕстӕг ӕрдӕг минут. Ахъуыды кӕнут. Аринӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ Нарты тымбыл хъазт, Нарты тымбыл. Дӕ дзуапп раст нӕу. Нарты тыхӕвзарӕн фӕз у, Зилахары фӕз, афтӕ сӕ хуындис. Ӕз ӕй зыдтон, кӕй йӕ зыдтат, фӕлӕ бирӕ хатт айрох вӕййы. Хъазты ӕвзарыны бар хизы Кристинӕмӕ. Кристинӕ, хъазӕм демӕ. Иуыл уарзондӕр фыссӕг дын чи у? Гӕдиаты Секъа. Цӕмӕн? Гӕдиаты Секъа уый тыххӕй, ӕмӕ уый уыд тынг хорз фыссӕг, ӕз ын бирӕ уарзын йӕ радзырдтӕ. Фыста адӕмы тыхдзинӕдты тыххӕй, адӕмы сӕрибарыл хӕцыд ӕмӕ уый тыххӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц йӕ уацмыстӕ. Кристина, хъазӕм демӕ. Нарты кадджытӕ, аивад, литературӕ. Литературӕ. Равзӕрстай литературӕ. Литературӕйы категорийы ма ис иу. Кӕцӕй исдзысты ацы рӕнхъытӕ? Ай та цы диссаг у рагӕй рӕгмӕ, никуы мӕм бабӕллыд бирӕ хӕстӕгмӕ. Кристинӕ, дӕ дзуапп? Хъалон ӕмӕ бирӕгъ. Кристинӕ, дӕ дзуапп зыдтай, фӕлӕ йын йӕ сӕр раст нӕ загътай. Уымӕ гӕсгӕ дын нӕй растыл нӕ нымайын. Уый уыдис бирӕгъ ӕмӕ хърихъупп. Кристинӕ, зӕгъ-ма мын, кӕй фыст у? Къостайы. Зыдта йӕ. Ӕвзарыны бар цӕуы Мамытаты Дзерассӕмӕ. Хъазӕм Дзерассӕимӕ. Дзерассӕ, кӕцы скъолайы ахуыр кӕныс? Ӕз ахуыр кӕнын фӕндзӕм скъолайы. Иуыл уарзондӕр ахуыргӕнӕг дын чи у? Иуылдӕр нӕм ис тынг хорз ахуыргӕнджытӕ, иуылдӕр сӕ бирӕ уарзын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сын сӕ предметтӕ ахуыр кӕнын. Уӕддӕр адӕймаг ӕвӕйы иу предмет, кӕцыйы уӕлдай тынгдӕр уарзы. Цы предмет уарзыс иуыл тынгдӕр? Иуыл тынгдӕр уарзын ирон литературӕ. Ирон литературӕйӕ дын иуыл уарзондӕр фыссӕг чи у? Кӕнӕ иуыл уарзондӕр уацмыс дын кӕцы у? Иуыл уарзондӕр Хетӕгкаты Къоста. Цӕмӕн? Ис нӕм тынг бирӕ хорз фысджытӕ ӕмӕ Хетӕгкаты Къоста цӕмӕн? Дӕ зӕрдӕмӕ дзы цы цӕуы тынгдӕр? Исӕн тынг хорз ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ. У ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц йӕ радзырдтӕ. Равзӕрд Дзерассӕ. Литературӕ нӕм нал и, Нарты кадджытӕ, аивад. Нарты кадджытӕ. Нарты кадджытӕ. Нарты Ӕхсӕртӕггатӕн Донбеттыртӕм райгуырд дыууӕ фаззон лӕппуйы. Куыд хуындысты сӕ нӕмттӕ? Иуылдӕр кӕй зонут, уый мын тынг ӕхсызгон у, фӕлӕ фӕраздӕр ис Арина. Хӕмӕц ӕмӕ Уырызмӕг. Афтӕ хъуыды кӕныс? Хо. Ноджы ма Нарты кадджыты фылдзӕттӕ чи уыдис? Ӕхсар ӕмӕ Ӕхсӕртӕг. Йед сӕ фыд уыдис, нӕ? Хо. Тынг хорз зоныс Нарты кадджытӕ. Дӕ дзуапп дӕр у раст. Аринӕ, ахуырӕй дарддӕр ма ноджы кафджытӕм дӕр цӕуыс? Ӕмӕ цӕмӕ равзӕрстай ахӕм аивады хахх? Уый тыххӕй ма ирон кафт нын сты не гъдӕуттӕ мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы ирон сылгоймаг хъуамӕ йӕ кафт зона. Ахуыргӕнӕг та уын чи у? Алиса Бутазовна. Сценӕйыл кафыдыстут? Нӕхи скъолайы сценӕйыл уый. Мӕ ирон кӕфтытӕй иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы цӕуы? Симд. Симд. Иу дӕр кафт, нӕ? Ну. Арина, ӕвзарын дын нал хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ма дзы баззадис аивад. Ӕмӕ хъусӕм фыццаг фарстмӕ. Чи у фыццаг ирон профессионалон нывгӕнӕг? Куыд кӕсын, афтӕмӕй аивадӕй дӕр стут уӕ зонындзинӕдтӕ тынг размӕдзыд. Фыццаг уыдис Мамытаты Дзерассӕ. Дзерассӕ, хъусын дын дӕ дзуапмӕ. Тугъанты Махарбег. Дзерассӕ, дӕ дзуапп у раст. Взарыны бар цӕуы дӕумӕ, фӕлӕ нывзаринаг фыццаг дуры нал ис, у аивад, ӕмӕ хъусӕм нӕ дыккаг фарстмӕ. Йӕхи фӕндыры цагъдмӕ кадджытӕ ӕмӕ таурӕгътӕ чи кодта, ахӕм адӕймӕгтӕ куыд хуындысты? Ахъуыды кӕнут. Уӕ рӕстӕг ацыдис. Хъыгагӕн ӕй иу дӕр нӕ базыдта, уыдон уыдысты кадӕггӕнджытӕ. Нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, уыйадыл нӕ фыццаг раунд кӕронмӕ бахӕццӕ. Ахызтыстӕм дыккаг раундмӕ. Куыд уынӕм, афтӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ ӕвдисынц тынг хорз зонындзинӕдтӕ. Дыккаг раунд дӕр фыццагӕй уыйас ницӕмӕ хицӕн кӕны, уым дӕр ис ӕртӕ категорийы. Уыдон сты спорт, истори ӕмӕ фарст. Уыцы фарсты мидӕг ис алыгъуызон фарстытӕ. Гӕнӕн и хауы алы къабазмӕ дӕр. Хъазӕм дыккаг тур. Райдыдта нӕ хъазт. Аринӕ. Равзар спорт, историмӕ фарст. Истори. Истори. Истори куыд ахуыр кӕныс? Фонджманджи. Уӕдӕ дын зын нӕ уыдзӕнис дзуапп ссарынӕн дӕр. Скифтӕ сӕхӕдӕг сӕ фыдӕлты фыдӕл нымадтой фыццаджыдӕр Таргитайы. Уымӕн йӕ фырттӕ куы байрӕзтысты, уӕд уӕларвӕй ӕрхаудис сыгъзӕрин дзаумӕттӕ, цавӕр дзаумӕтты кой цӕуы? Уӕ рӕстӕг ацыди, тынг зын фарст уыдис, уымӕ гӕсгӕ нӕ базыдтат, ӕмӕ уын йӕ дзуапп зӕгъдзынӕн мӕхӕдӕг. Дзывыр ӕфсондзимӕ хӕстон фӕрӕт ӕмӕ кӕхц. Дарддӕр хъазӕм Кристинӕимӕ. Кристинӕ, равзар спорт, истори ӕмӕ фарст. Спорт. Спорт. Кристина, дӕхӕдӕг исты спорты хуызмӕ цӕуыс? Ӕз цыдтӕн аивадон гимнастикӕмӕ. Уым Алинӕ Габаевайы нӕ фӕхуыдта Мӕскуымӕ фестивальмӕ. Уый размӕ та-иу нын уыдис Нижнекамскы ерыстӕм-иу нӕ фӕхуыдта, ӕмӕ-иу кӕд уым дзӕбӕх бынӕттӕ бацахстам, уӕд-иу стӕй фестивальмӕ дӕр ӕрцыдыстӕм. Куыд ӕнтыстытӕ уын уыди? Кӕд-иу нын хорз уавӕртӕ нӕ уыдис, уӕддӕр-иу ӕрхастам призон бынӕттӕ ӕмӕ-иу нӕ уый тыххӕй фӕхуыдта Мӕскуыйы фестивальмӕ. Хъусӕм фыццаг фарста. Иу олимпиаг хъазтӕй иннӕ хсӕн цал азы рацӕуы? Куыд уынын, афтӕмӕй спортӕй дӕр зонындзинӕдтӕ сты уӕрӕх. Ӕмӕ фыццаг уыдис Дзерассӕ. Дзерассӕ, дӕ дзуапп? 4 азы. Дӕ дзуапп у раст. Равзар Дзерассӕ. Истори, спорт ӕмӕ фарст. Фарст. Хъусӕм нӕ фыццаг фарстмӕ. Цавӕр ӕфцӕгыл цавӕр фӕндаг арӕзт ӕрцыд Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ у Ручъы ӕфцӕгыл Транскам. Аринӕ, дӕ дзуапп у раст. Равзар истори, спорт ӕмӕ фарст. Фарст. Хъусӕм дыккаг фарстмӕ. Цал хайыл дих у Ирыстон, цавӕртыл? Фыццаг уыдис Дзерассӕ, Дзерассӕ хъазӕмдимӕ. Дӕ дзуапп? Ирыстон у дих дыууӕ хайыл, хуссар ӕмӕ цӕгатыл. Дзерассӕ, дӕ дзуапп у раст. Дзерассӕ куыд зонын, афтӕмӕй цӕуыс кафджытӕ ӕмӕ ма цӕгъдыс фӕндырыл дӕр. Раст у? Мӕ цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстай ахӕм аивады хӕххытӕ? Кафын бирӕ уарзын мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ кӕнын кафгӕ. Фӕнды мӕ дарддӕр дӕр кафын. Ирон кӕфтытӕ кӕныс дӕ? Мӕ дын ци уарзондӕр кафт кӕцы у? Хонгӕ кафт. Чи у дӕ ахуыргӕнӕг? Гогаты Диана Леонидовна. Рагӕй йӕм кафыс? Рагӕй йӕм кафын. У тынг хорз ахуыргӕнӕг, тынг хорз кусы сывӕллӕттимӕ. Мӕ мад дӕр сӕгъды фӕндырыл. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ равзӕрстай фӕндырыл цӕгъдын ӕви дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы? Мӕ мад кусы симды, сӕгъдӕджы фӕндырыл. Гыццылӕй фӕстӕмӕ хъусын, мӕ мад куыд сӕгъды фӕндырыл ӕмӕ мӕн дӕр бафӕндыди бафӕлварын. Фӕлӕ равзӕрстон кафын. Фӕнды мӕ дарддӕр дӕр, цӕмӕй мӕ сырд кафджытимӕ баст уа. Ныртӕккӕ дӕ Дзерассӕ дӕсӕм къласы ӕмӕ хистӕр кълас адӕймаг фӕхъуыды кӕны йӕ сомбоныл ӕмӕ кафджытӕй дарддӕр ма дӕ цыфӕнды цӕмӕй суай? Ӕви ӕрмӕстдӕр кафты хаххыл хъуамӕ ацӕуай? Нӕма йыл нӕ хъуыды кодтон. Равзар истори, спортмӕ фарст. Спорт. Дзерассӕ исты спортмӕ цыдтӕ? Мӕхӕдӕг нӕ сӕн спортмӕ, фӕлӕ мӕ гыццыл ӕфсымӕр ссӕуы борьбамӕ ӕмӕ йын и хорз ӕнтыстытӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы. Хорз, Дзерассӕ, хъусӕм дыккаг фарстмӕ. Спорт. Цӕмӕй арӕзт уыдысты фыццаг къахдзоныгътӕ? Фыццаг уыдис Аринӕ. Аринӕ, хъусӕм дын дӕ дзуапмӕ. Фыццаг къахдзоныгътӕ арӕзт уыдысты сугӕй, бӕласы сугӕй у сугӕй. Аринӕ, дӕ дзуапп раст нӕу. Фыццаг къахдзоныгътӕ арӕзт уыдысты стӕгӕй. Ӕвзарыны бар хизы Кристинӕмӕ. Кристинӕ, равзар спорт, истори, фарст. Фарст. Ӕртыккаг фарст нын у ӕмбисондимӕ баст. Зын райдаудзынӕн йӕ райдиан ӕмӕ хъуамӕ кӕронмӕ зӕгъат сымах. Хистӕрӕн йӕ фындз амӕрз. Фӕраздӕр ис Кристинӕ. Кристинӕ, хъусын дын дӕ дзуапмӕ. Хистӕрӕн йӕ фындз амӕрз. Ӕмӕ йӕ зондӕй бафӕрс. Дӕ дзуапп у раст. Нал ис фарстытӕ фарсты мидӕг, ис ма нӕм ӕрмӕстдӕр истори ӕмӕ спорт равзар. Равзар дзы иу. Спорт. Ӕртыккаг фарст спортӕй. Цал хъазӕджы ис волейболон командӕйы? Кристинӕ, дӕ дзуапп? Ӕхсӕз. Искуы хъазыдтӕ волейболӕй? Нӕ. Дӕ дзуапп у раст. Ис ма нӕм дыккаг раунды истори, уымӕ гӕсгӕ дын дзы взарын нӕ хъӕуы. Истори дыккаг фарст, хъусӕм ӕм. Персы паддзах Дарий скифтӕм куы ныббырста, уӕд ӕм цавӕр лӕвӕрттӕ барвыстой скифтӕ? Ӕрхъула сыл кодта, тынг бирӕ уыдысты. Фӕлӕ сӕм стӕй скифтӕ барвыстой лӕвӕрттӕ, кӕцы лӕвӕрттӕ дох фӕтарстысты, сын базыдтой, цы нысан кӕнынц, уый, ӕмӕ ӕнӕхӕстӕй аздӕхтысты фӕстӕмӕ. Базонут цалдӕр, ӕмӕ уын мӕ дзуапп банымайдзӕн растыл. Аринӕ, дӕ дзуапп? Мыст ӕмӕ хӕфс иннӕты нал хъуыды кӕнын. Аринӕ, дӕ дзуапп дын банымайдзӕн растыл. Кӕцӕй иуылдӕр нӕ загътай, уӕддӕр уыдон уыдысты мыст, маргъ, хӕфс ӕмӕ фондз фаты. Цы нысан кодтой, уый дӕр хъуыды кӕныс? Нӕ. Уроктӕй дарддӕр ма исты литературӕ кӕсыс? Зӕрдиу бафӕрсын. Зарубежон фыссӕгты фыстытӕ, чингуытӕ. Чингуытӕ ма афтӕ кӕсут ӕви ӕрмӕстдӕр интернетӕй? Афтӕ хуыздӕр у интернетӕй куы кӕса, уӕд цӕстӕ фӕллойынчмӕ адӕймаг бирӕ бон нӕ фӕрсын, чингуытӕй та ӕнцондӕр у. Уӕдӕ хъазӕм дарддӕр. Дыккаг раунды ма нын ис иу фарст историйӕ. Хъусӕм ӕм? Хъусут, стыр фарст у. Сыгъды фӕстӕ ма удгасӕй чи аивӕрзтис, уыцы ӕнахъом сабиты ӕрӕмбырд кодта алы рӕттӕй ӕмӕ сӕ йӕхӕдӕг схъомыл кодта. Сабитӕ слӕгтӕ сты, сыгъдыты бынӕтты сарӕзтой ног цӕрӕнтӕ, ног хъӕутӕ. Цавӕр сидзӕртӕ ирвӕзынгӕнӕг сылгоймагы кой цӕуы? Кӕронмӕ дӕр мӕ нӕ бауагътой мӕ фарст зӕгъын, афтӕмӕй иуылдӕр ныххӕцыдысты. Фӕлӕ фыццаг уыдис Кристина, Кристина, хъусӕм дын дӕ дзуапмӕ. Задалески нана. Дӕ дзуапп у раст. Уый адыл кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ дыккаг тур дӕр. Ма ахицӕн кӕнут уӕ телевизортӕ, ма сӕ кӕнут ӕндӕр каналтӕм, уыдзӕнис нӕм ноджы цымыдисондӕр. Ныр та уал чысыл музыкалон паузӕ, уый фӕстӕ нӕм уыдзӕнис финал. Финалмӕ хиздзӕн ӕрмӕстдӕр иу адӕймаг, чи уыдзӕнис, уый базондзыстӕм музыкалон паузӕйы фӕстӕ. Старый рояль, весь в испуге раньше играл, он только фуги, он весь дрожит от страха, не слыша Баха, теперь на нем играю я. Старый рояль, не поверь, старый рояль. Трудно тебе, но пойми ты в жизни теперь другие ритмы. Конечно, трудно сразу привыкнуть джазу, и мне тебя немного жаль. Старый рояль, не поверь, старый рояль. Трудно тебе, но пойми ты в жизни теперь другие ритмы. Конечно, трудно сразу привыкнуть джазу, и мне тебя немного жаль. Старый рояль, не поверь, старый рояль. Когда этих клавиш коснется рука, тогда улетает из сердца тоска со мной. Ты разделишь и грусть, и печаль, мой старый усталый рояль. Когда этих клавиш коснется рука, тогда улетает из сердца тоска со мной. Ты разделишь и грусть, и печаль, мой старый усталый рояль. Музыкалон паузӕ фӕцис. Ногӕй та нын нӕ зӕрдӕ барухс кодта Сиукъаты Иринӕ. Иринӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ, тынг хорз зӕрдӕйӕуаг нын радтой ӕмӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ лӕвӕрд. Нӕ лӕвӕрды финалмӕ ахызтис ӕрмӕстдӕр Джиоты Кристинӕ. Кристинӕ, арфӕ дын кӕнын. Нӕ алӕвӕрды хайад кӕй райстой Гӕбӕраты Аринӕ ӕмӕ Мамытаты Дзерассӕ, уый тыххӕй сӕм лӕвӕрд цӕуы кады грамотатӕ. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй финал дӕр ахизай. Бузныг. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй финалы дӕр рамбулай. Стыр бузныг. Хъаз тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ, уыдыстӕм ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр скъолатӕй, фарстатӕ зын нӕ уыдысты, ӕмӕ мӕ ныфс ис, кӕй ма райсдзынӕн хайад ахӕм хъазты. Ацы хъаз тынг фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ, тынг райгонд дзы баззадтӕн. Кӕд сӕрӕй тыхстӕн, уӕддӕр стӕй хъазты рӕстӕджы фенчын дӕр ис хъазын. Мӕ стыр бузныг алкӕмӕн. Финалмӕ ахызтис Джиоты Кристинӕ. Кристинӕимӕ хъазы финалы милицийы майор Джигулаты Роман. Изӕртӕ хорз, ӕхсызгон мын кӕй ахызтыстут финалмӕ, ӕмӕ мӕм ис ахӕм фарст. 1945 азы 24 июны цыд Уӕлахизы парад горӕт Мӕскуыйы. Ахайад дзы истой дыууӕ маршалы. Чи уыдысты? Кристинӕ ныххӕцыдтӕ рухсыл, уый та мӕнмӕ гӕсгӕ нысан кӕны, кӕй зоныс дзуапп. Хъусын дын дӕ дзуапмӕ? Уыдон уыдысты маршал Жуков ӕмӕ маршал Рокоссовский. Базыдтай мӕн, мӕ дзуапп уыдон уыдысты Жуков ӕмӕ Рокоссовский. Кристинӕ ноджы мӕ фылдӕр дисы ӕфтауынц уӕ зонындзинӕдтӕ. Раст у дӕ дзуапп. Кристинӕ рамбылдта финал ӕмӕ йын уымӕ гӕсгӕ лӕвӕрд цӕуы грамота ӕмӕ приз. Бузныг. Мӕнӕн тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ ацы хъазт, ӕмӕ мын ӕхсызгон у, ахӕм хъазтытӕ уагъд кӕй цӕуынц, ӕмӕ бузныг зӕгъын, чи сӕ уадзы, уыдонӕн. Мах уыдыстӕм ӕндӕр скъолатӕй, ӕмӕ мемӕ чи хъазтис, уыдон дӕр тынг хорз хъазыдысты, ӕмӕ уыдонӕн дӕр бузныг зӕгъын, ахӕм цымыдисон хъазт кӕй рауад. Тынг хорз зонындзинӕдтӕ равдыстой абон нӕ хъазты хайадисджытӕ. Кӕсут фылдӕр чингуытӕм, уӕрӕхдӕр кӕнут уӕ зонындзинӕдтӕ, ӕз та Асаты Вандам ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн нӕ радон алӕвӕрдмӕ.